Terima kasih untuk waktu dan kesempatan. Maaf, saya tidak bisa bahasa Karo, jadi pakai bahasa Indonesia. Ya, terima kasih untuk kesempatan yang diberikan kepada saya. Saya mewakili keluarga yang dari Kalimantan. Kami mengucapkan banyak terima kasih, khususnya untuk marga Ginting yang telah menerima anak kami dan juga diangkat sebagai anak. Terima kasih banyak. Dan juga kami sangat banyak berterima kasih kepada keluarga Rio yang saat ini mereka mengadakan pernikahan, bahkan kemarin sudah diberkati, itu banyak terima kasih. Dan juga panitia yang sudah dibentuk, bahkan semua keluarga di tempat ini, biarlah Tuhan sendiri yang selalu memberkati. Dan khususnya kami tetap berpesan kepada Samai untuk anak kami. Tadi pesan dari, kalau kami di sana kakek, di sini bolang ya. Iya. Itu menandakan hal yang sangat luar biasa. Kalau datang di Riau, jangan lupa langsung naik di rumah orang tua dulu, Pak Ernest. Habis itu nanti barulah ke sebelah gitu, ke rumahnya Rio. Karena mereka adalah orang tuamu yang ada di tempat ini. Bahkan tadi saya mendengar bahwa di Kalimantan itu ada juga beru Ginting Munte. Jadi saya akan berusaha semaksimal mungkin, nanti ketika datang di sana saya akan mencari yang bernama Ginting Munte. Supaya apa? Mempersatukan Karo ini dengan Kalimantan itu sangat luar biasa. Dan juga khususnya untuk Rio, tetap menjadi suami yang baik. Dan kalau ada, memang di dalam rumah tangga itu namanya piring itu kita kumpulkan, tetap ada namanya masalah. Jadi selesaikan dengan baik-baik, jangan sampai ngomong seperti ini, "Pulangkan saja aku." Jadi jangan sampai itu terucap dan jangan sampai tetangga tahu, tinggal kita berdua aja yang tahu. Kami dari Kalimantan mengucapkan banyak terima kasih. Nah, seh ku puang kalimbubu kami. Kalimbubu kami, puang kami. I ja i bas kami anak berundu nehken kata pengalo-ngalo nandangi kam kerina teman meriah, terlebih-lebih kerina kalimbubu kami, seh ku puang kalimbubu kami. Kalimbubu kami, puang kami, i ja i bas penenahken senina kami, ntah pe pengimbangken kami ndai amak man ingan kundulenndu, ntah pe pendudurken isap ndai nandangi kam kalimbubu kami, ntah belo ban mami nina turangku kami. Si la akapndu pasna kalimbubu puang, enda ula tambah-tambah ukurndu, nangkutken rejekilah bas kegelehenndu, bas kegeluhenta sekalak, engkurangi pinakit i bas kegeluhenta. Jadi nin kami anak berundu, i bas kam kari erbelas, panggungndu erbelas, nandangi kam kalimbubu kami seh puang kalimbubu kami, banndu keri kata telah-telah, kata ajar si mehuli nandangi kempundu bage pe ras beberendu, gelah i bas ia manteki perjabunna si mbaru enda, dat kejuah-juahen ia cawir perjabunna si ngena ate ras Dibata. Enda me kata si banci tambahi kami i bas gelar gamet, sekali nari kataken kami, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur, enggo banci ka kita kundul piga-piga, sope lenga. Nanti kemungkinan, karena di sini memang udah sah, mereka bahkan udah diberkati secara adat, bahkan juga suratnya nanti mungkin keluar. Tetapi nanti di Kalimantan Barat akan ada lagi pertemuan dengan keluarga di sana dan akan ada acara yang namanya keterangan bahwa mereka ini udah sah sebagai suami istri, yang takutnya nanti ketika datang di sana itu, "Oh, ini siapanya Samai?" Jadi nanti kami juga berusaha semaksimal mungkin akan mengumpulkan semua keluarga yang ada di sana, dan juga kami akan semaksimal mungkin mengatakan bahwa Samai itu udah menjadi miliknya Rio. Iya, seperti itu. Emkap Kalimantan nari jadi beru Ginting Munte i bas jabundu. Jadi menem-menem ning kami bagi Bhinneka Tunggal Ika. Jadi Amin dehndu lain suku, meriah ukurndu ngalokenca, idah kami ersada kal arihndu ras turang ngalokenca. Jadi bas enda malem ate kami silih turang, enggo tambah bebere kami i bas jabundu. E maka erpengarapen kami. Bas kam enggo ngaloken bebere kami, anakndu beru Munte Kalimantan nari, enda ning kami pesan kami man bandu, enda arus nge enda dehndu ipelajarindu. Sada tanggung jawab lebe enggo nde bereken seninandu i Kalimantan nari, bahwasana ipepulung ka nge kari Kalimantan keluarga nina. Jadi bas enda terbeluh kam rukur, gelah hubungenndu, kam Ginting mergana si jenda, terlebih kam Munte mergana jadi orang tua, ula ceda hubungen ras seninandu kari Kalimantan. Jadi, kepada bere kami si Samae. Jadi pada saat ini kam udah Man bandu nina turangku, bage pe ras kam perberun kami, Mama Arnes. Selamat ning kami man bandu, i bas kam pejabuken bere-bere kami. Jenda nari ku lebena kari, ertoto kami man Tuhan gelah ertambah-tambah rejeki ras kesangapen si ibereken Dibata man bandu. Aku kubegi ndai, Kalimantan pe pagi ban kami ka nge acara jah nina, andina aku ertoto aku gelah banci kam pagi ikut berkat. Gelah enggo kat dehndu tanah Kalimantan. Sehat-sehat ka kam. Meriah pagi ukurndu aku, kantingndu pe aku megegeh ngako, la kadu-kadu kala megegeh, megegeh. Asal kadaplah ningen dah kam, mis sehat. Oke. Jadi, begitu juga kepada bere-bere kami, Samae, ulet. Dia nggak tahu dia apa, nggak tahu dia main-main. Pokoknya dia pekerja keras gitu. Sementara kalau si Rio ini kan permenku, permenku dia. Rio ini kalau Sembiring mergana, dia si manja-manja. Jadi, beluh, pande-pandelah kam. Tapi kalau pande kam, bisa gitu. Itulah kalau Sembiring. Ciri Sembiring ini kan susah-susah gampang gitu. Karena aku beru Sembiring, udah tahu aku kayak mana Sembiring. Sama Sembiring kami, Milala. Jadi udah tahu aku kayak mana. Jadi, ya, dekatnya kan, dekatkan diri sama Tuhan. Kalau enggak nanti bisa apa lagi. Itulah Sembiring. Jadi, kalau udah Mami kasih tahu, jadi kamu nanti nggak terkejut lagi. Tapi nggak perlu takut, nggak perlu takut. Baiknya dia. Menggo Rio, kelengi ka bere-bere kami, tutus ate kena, i bas perjabun kena, tutus sencari, melala pagi rejeki kena, kudimken kena pagi penukur sirup kami tahun baru e, bage ia. Enda saja nca banci kutambahi, bujur. Gelar si ngalo bere-bere, si kataken sembuyak kami ndai mejile kap kami kerina, maka sada kata kami, bujur. Dan dulu kami enda acara Kalimantan nina, makana kami pe ngarapken segelah ikutlah kam ku jah. Ngarapken bere-bere kami ka ku jah. Bage pe man bere-bere kami si Rio ras ise? Mejile ka gelarna Rio. Bagi mama pe dandu, iyo seleraku pe siomai nina. Dandu mejile. Tapi adina bere-bere kami dandu gampang kal nggelarisa. Lanai pagi main nanya siomaina bage ia. Sangap kam jabuken bana. Murah pagi rejekindu, panjang umurndu. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Nah, la ermendu-mendu sikataken bujur man Tuhan Dibata, Perbahan alu lias ukurna banci kita pulung i bas ingan enda alu meriah ukur. I jenda kami ngerana erkondangken bebere kami Rinal. Perbahan Rinal enggo isahken jadi anak i bas Ginting mergana Bapak Arnes. I jenda nakku, arah kam nge enda kami ngerana, e maka totoken kami man turangku bage pe bibi beru Karo, sehat kam, selamat kam, sangap kam penjabuken anak, bagi sura-surahlah pagi kerina si reh. Selamat ka kataken kami man bebere kami ras anak kami duana, sehat kam nakku. Tutus atendu i bas perjabunndu, gelah seh kari sura-sura si mehuli bas perjabunndu e, inget ka kami kerina i jenda. Em bas kami, toto kami kerina, gelah kita pe sehat, gelah banci kita lalap pulung i bas keadaan si meriah ukur. Bage em bas kami, selamat jumpa kam anak dilaki ras diberu, sangap ka kam i bas pencarinndu, bujur ras mejuah-juah. Bere-bere kami, gia jumpa mbelin, enda pe malem kal ate kami, i bas pengendesen pe sange, enda pe itenahkenndu kami, e maka malem kal ate kami, e maka mejuah-juah kam anak beru kami, rikut ras bere-bere kami kerina, seh kai isura-surakenndu, cawir kam metua. Bage pe man bandu, bere-bere kami, si Samae, rikut ras Rio, si manteki jabu si mbaru, e maka selamat man bandu kam mengarungi rumah tangga si mbaru. E maka keleng atendu pencarinndu, tutus atendu bas pendahinndu. Sebab lit kuan-kuan ngatakenca banyak jalan ke Roma nina, me kin. Enda situhuna jaman si bagenda nggo lit sitik persalahna. Melala gia cara banci ku Roma nina, tapi salah. Tapi gundari nina cah lontong, banyak uang menuju Roma nina. Jadi ertina, kelengindu pendahinndu, keleng atendu pencarinndu, kai pe pagi tenahken keluarga jenda, pedas kam reh adi enggo kelengindu pencarinndu. Enda me akap kami. E maka i bas si enda man bandu pe, keluarga i bas Kalimantan nari, saudara kami, bere-bere kami, bapak kami yang di Kalimantan, ya, berita baiklah yang kam bawa ke Kalimantan, bahwasanya di tempat ini memang, ya, betul-betul baiklah akur acara semua berjalan. Kirim salam keluarga, semua sama keluarga di Kalimantan dari kami, Singalo Bere-bere Barus mergana. E maka i bas si enda malem ateta i bas kinipulungenta i bas paksa enda, tek kita Dibata nge si masu-masusa i bas kerina kai pe kari isura-suraken. E maka selamat kataken kami man bandu, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. E maka, Ya, kutambahi sitik. Tandana kureh jenda ras pajek cinder jenda, me kin. Kepada, lo padah kepada lebe. Man silih kami ras turang kami. Ya, selamat lebe kataken kami. Idahndu selama enda i jenda, aku nge enda dahndu ikatakenndu si ngetue adat. Paktana me kin, tapi adi ngerana enda ndu pakta ras data. Adi kunen datana bas kam, enggo telu kalak anak iangkipndu. Adi aku sada pe langa bo. Dahndu langa jindu, kam lebih hebat daripada kami. Kam lebih banyak bekerja untuk kenihulin kalak Karo i jenda daripada kami. Jadi pegangndu prinsip itu, dengan memberi kita akan menerima. Dengan erbuat mehuli, kam man jelma si nterem e, kiniulin e pe ipedeheri Dibata man bandu. Maka sebelum lakon ena ndai begi kami dahndu turang kami enda mesui nahena nina. Gua nahendu ndai turang, mesui denga kin e? Gelah tambahi. Oh, kuakap dahndu adi ngerjaken si mehuli, dahndu pedeher Dibata kinihulin e. Pinakit e pe banci pedohna dengan tiba-tiba. Ula padah dahndu keri tambari pe banci bedne sendiri ia. E maka dahndu, ia, ipersingeti kami lalap man bandu, adi erban si mehuli, ula kam sangsi. Pasti lit si mulihna, bage ia. Bana, semangat kam terus. Sebab arah kam e dahndu, pesikap anak berundu, ngaloken beru Ginting enda pe enggo kerjakenndu. Pesikap kalimbubundu, kami Barus mergana, Alip pe enggo alokenndu. Dan enggo sikap bandu atas bawah e. Sikap bandu e. Jarang denga be, langa kita kerina ngasup ngelakoken si bage rupana. E maka, e me ia, tanpa disadarindu, enggo melala prestasi itorehkenndu i buaten enda ia. E maka merasa bangga kam, bersyukur kam. Gelah semangat e idahndu, e mbanca kita sehat. E mbanca kita sialoken kesehatan e si tuhu-tuhuna. Ma enggo turang, ya, reh belinna rejekindu, ndeher rejekindu kerina ngaloken si bagenda rupana. Ma bage kin ya? Kepada anak kami, Samai, itu yang kam pegang itu simbol adat Karo. Saya perhatikan, kam lihat tadi, saya sini sebagai pengetua adat kan? Itu kalau kam pegang di sini sama itu banyak harta, banyak barang-barang mahal. Jadi kalau kam masukkan ke tangan itu, berarti itu sulit untuk direbut orang. Artinya, apa pun besok pencarian kam disimpan dengan baik di situ. Saya lihat kalau begitu cara megang kam, berarti kam orangnya suka menabung dan bisa menyimpan uang. Jadi bendahara yang baik. Ya, makanya kalau memegang itu jangan kam begini. Itu bisa dicopet orang. Tapi kalau kam masukkan ke tangan itu, itu berarti kokoh dipegang. Walaupun direbut orang itu nggak gampang lepas. Ya, itu simbolnya. Belum lagi simbol-simbol yang lain. Jadi itu aja yang kuberikan dulu pengertian itu sama kam ya. Jadi kepada juga Rio ya, ini semua mama kami nih nakku ya. Tande-tandendu kami Barus mergana. Mamindu si arah pudi e. Lang mami ari jago dari inganna. Sebab enggo dilo Dibata, tah ja tamaken Dibata inganna dan dulan e buku tah nari. Jadi bage me ia, tapi aku jiwaku jiwa semangat. Semangat hidup bas aku melala ia. Adi gua carana ma nindu, reh kam pagi ku rumah. Ma bage kin, semangat kam pagi bas perantauan nakku ya. Kelengi pagi bebere kami enda, beru Ginting enda ya. Ya, enda me sitik sikataken kami. Man bandu kam kerina turang kami, beru Karo, beru Barus, kerinana. Ya, sehat-sehat kam turang. Melala malem ate kami enggo persada-sadandu arihndu ras turang kami si penerehken enda. Mbera-mbera pagi bas kerjandu ka pe pagi ia mengerti ka dahinna kai kin pagi si harus laksanakenna ia. Jadi kami pe berbangga hati kam, berbangga hati kami, idah kami tudungndu e mejile kerina bandu ya. Malem ate kami kalimbubundu Karo mergana. Sehat-sehat kam, reh buena rejekindu. Enda me sitik kata i bas si banci kutambahi. Ya. Piga-piga kali kam pejabuken anak, e makana tanggung jawabndu enggo erbuena, e makana kam pe turang, gelah sehat-sehat kena duana, gelah banci kepkepenndu kerina bebere kami e ras anak kami e. Jadi, terlebih-lebih man kam Rio. Kam gundari lanai bo anak perana. Jadi tanggung jawabndu enggo tambah. Nah, kelengi orang tuandu, kelengi mamandu, si ni jenda ras si Kuta Lepar. Nah, jadi agi-agindu kerina kepkepndu, sebab kam sintua. Agindu nterem denga. Bagi bapakndu ras mamakndu pe, kuakap ia la banci lang harus lebih tambah tanggung jawabna. Sebab mbarenda kena lima enda enggo tambah. Nah, jadi ia pe gelah sitotoken ku Dibata, gelah ia pe sehat-sehat duana, gelah banci kepkepna kita kerina. Nah, jadi aku ngerana pe lawes nggedang, si barem tambahi teman. Bujur. Pertama-tama, sikataken bujur man Tuhan atas belas kasihNa banci kita kumpul bas Cigara Werenda alu meriah ukur janah pe cuaca pe mendukung seh kejilena. Sikataken kami, selamat kam pejabuken bebere kami, bibina, sehat-sehat kam, murah rejeki, gelah kita pe kerina banci ka pagi pulung, gelah jelahna mejuah-juah. Ulanai kam sakit-sakit, tetap semangat, gia kempu pagi tambah, tambah, tambahna. Jadi man Samae, selamat kam menempuh rumah tangga yang baru, sehat, satu damai selalu. Damainya ibaratnya berkelahi itu boleh, tetapi untuk mencapai yang lebih baik. Jadi kalau kembali pun kalian besok ke Kalimantan, jangan lupa sama kami yang kam tinggalkan di Riau ini. Dan suatu saat kalau kam pulang, kalau kam datang ke Riau, bawalah oleh-oleh yang terbaik, yaitu anak laki-laki dan anak yang perempuan. Jadi, cibarem katakan kami, bujur mejuah-juah kita kerina. Kenal. Iya. Piga enggo kempu enda erjabu? Enda denga. Oh, enda peteluken. Nandangi, ah? Peteluken. Anak ipupus rumah nge. Jumpa mbelin. Tetap malem atendu. Pasu-pasu e gua kal pe tambah-tambah pagi pasu-pasuna man bandu, rejeki simpar man bandu. Amin. Amin. Bagenda ya. Jadi kami ertoto kalimbubundu, sehat-sehat kam, sangap kam i bas pejabuken anak jumpa mbelin enda. Ola kam pagi magin-magin, ola kam mengit-ngindet, ningku nge. Jadi, bagenda me kuakap kerna sada enda, terlebih man kam kempu kami pe, si njabuken bana, si lang, si njabuken bana, si Rio ras si Amai, si Amai, si Mai. Ya. Adi enggo bantekindu jabu si mbaru, keleng atendu jabundu, bage me kuakap kerna sada enda, lang adi ilmu jagoan kam asa aku, aku la sekolah. La sempat merna sekolahken bolangndu. E makana kerna ilmu buen tehndu. Jadi kelengi jabu pe lit tehndu. Jadi kami pe labo gedang ngerana, sangap kam i bas njabuken bana, jumpa anak dilaki anak diberu. Bage me kuakap kerna kata enda sitik, mbue bujur ras mejuah-juah. Bujur. Enggo menda sada kata kami kerina, maka bas kami enggo menda dung i bas panggung erbelas. Maka aturkenndu acara selanjutna. Maka man kami kempu kami, Samai. Samai beru Ginting Munte, anak singuda tengah-tengah kalimbubu Ginting Munte mergana. Kam tadi udah bicara abangndu yang dari kilo 11. Kam empat bersaudara. Walaupun Ernest masih kecil, tapi dialah yang paling tua. Kam yang paling kecil. Jadi bapakndu ini udah nanti tinggal dia di sini, kam ke Kalimantan. Ingat bapakndu. Ngarap ka, berharap kami jangan hanya satu hari ini bapakndu ini kam bikin jadi orang tua. Contoh abangndu yang udah dua orang. Dia seperti bapak kandung bikinnya bapakndu ini di sini. Apa gini, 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 langsung datang. Gini, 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 langsung datang. Asal dipanggil, langsung datang. Jadi kami pun berharap bolangndu, kalau di Kalimantan entah apa itu namanya bolang, bahasa Kalimantan, tapi orang Karo bolang. Bahasa Indonesia ya kakek. Toba opung. Jadi kami mengharap kakekndu, bolangndu, rajin-rajinlah kam menghubungi bapakndu sama mamakndu. Terlebih kakakndu Ernest. Walaupun dia kecil itu kakakndu. Itu dia. Sekarang ada video call. Biar makin erat perhubungan persaudaraan. Itulah pengharapan kami. Di Kalimantan pun kam sehat-sehat, jumpa anak laki-laki sama perempuan. Em pengharapan kami man bandu, kempu kami si Samai ras Rio. Em pengharapan kami. Jadi, apa nari kita nambahisa deh. Permintaan kami, kata Bulang ini tadi, Bulang kata ya, kalau di Kalimantan mungkin atuk ya, kalau kakek, ama. Nah, jadi itulah pesan kami supaya kam di dalam perkawinanndu itu mendapat berkat dari Tuhan. Karena semalam kamu udah mendapatkan berkat melalui pendeta di gereja, itulah kam bikin kedua pengantin menjadi tiang dan landasan dalam mengarungi perkawinanndu yang baru ini. Dan juga nanti kam pulang ke Kalimantan, titip salam kami semua keluarga di sini, sangkep nggeluh kepada keluarga kita yang di Kalimantan sana. Jadi, semoga kita sehat semua, jalin terus hubungan persaudaraan perkade-kaden, supaya langgeng perjabunndu ke depan hari ini. Em kata kami, Tuhan si masu-masu, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Puji Tuhan, bas kesempatan enda, sebab i ja perdalanen kerjata enda erdalan alu mehuli. Man bandu, kam kela kami si pejabuken anak, sangap kam bere-bere kami, kela kami, anak kami, ning kami sekali. Sangap kam pejabuken anak. Bage ka pe man bandu, kam duana kempu kami. Si Kalimantan nari, tahu nggak ya bahasa Karo ya? Ndak apa-apa, nanti belajar pelan-pelan ya, supaya bisa kita lebih akrab berbicara dengan bahasa daerah Karo. Harapan nini, nenekndu, aku nenekndu. Harapan kami, semoga kam keluarga bahagia di dalam keluargandu, dalam menjalani hidup yang baru. Semoga dapat momongan laki-laki dan perempuan. Itulah doa kami, nenek kam, buat kam. Selamat menempuh hidup baru. Tambahi bolang sitik ndeh. Enda ersada kata kami enggo enda. Bujur melala. E maka bujur ikataken kami, i bas kam rusur notoken kami, gelahna kami dat pasu-pasu i bas Tuhan nari. Kutambahi sitik nandangi kam duana anak kami si njabuken bana. Kam pe nakku, Rio sama Samai, sudah banyak mendengarkan nasihat dari kalimbubu kita. Semoga ini bisa kam ambil dan kam bawa nanti di dalam rumah tanggandu. Seperti kam lihat, semua saudara-saudara kita sudah menyempatkan waktu untuk pesta pernikahandu ini. Ini semua kami harap bisa kam kembalikan nanti. Artinya, kalau ada nanti undangan sampai sama kam, kam usahakan supaya kam dapat juga berkumpul seperti ini. Itulah tandanya nanti kam menghargai kami semua yang datang ini. Jadi ate kami, kam pe pagi ikut bas adat si lit i bas tanah perantauan. Jadi sekali nari kataken kami, selamat kam i bas ndalani perjabun si mbaru, jumpa kam anak dilaki, anak diberu, Tuhan si masu-masu. Bujur. Ai gelah ngarak kepada pudi. Beras dem lebe silih, beras dem. Ya. Enggo sikap kam anak beru kami. Ya. Anak beru Sembiring. Enda itaruhken kami beras piher. Makana beras piher ikut ras si naruh panca mulia. Maka piher sendi perjabunndu, ermulia pagi jabundu. Ras enda amak tayangen, gelah tupung kam tunduh, tayang-tayang kam i bas amak mentara enda, ngukur-ngukuri si mehuli untuk kelanjuten i bas jabundu. Makana, sebalik be, sebalik be. Tunggu. Memang gini. Ini lampu untuk menerangi. Jadi, sangkin lamanya udah kami beli, baterainya udah mau habis. Jadi, harapan kami supaya sampai di rumah nanti dicas, supaya terang dia untuk hidupan rumah tangga. Jadi, rikut ras penjayoan. Penjayon, itulah perkakas alat-alat band di dapur. Jangan sempat itu berantangan seperti alat band, ya. Itu untuk masak nasi. Ras. Lanjut. Lanjut ras luah pribadindu silih. Adi Ai, makana luah. Ena kain panjang tersada icabinken, sada man pengantin, sada man orang tua. Emkap kain panjang murah, gelah panjang perjabunndu, murah rejekindu. Man bandu pe kam silih kami. Enggo, foto kam samping ne, samping ne kam foto. Kain panjang. Iya, foto kam lebe si ngalo bere-bere, si ngalo bere-bere ndai. Mai lebe, lenga dung pe, enggo ke dung. Ya. Agak ligat sikit. Iya, foto rapat, rapat. Senyum. Enggo, ai talangi man bandu kam anak beru Sembiring, anak beru Ginting, talangindu. Enggo, ai maka terusindu ku si ngalo perinin. Man kami. Sehken dulu be luahndu bersih. Kami luah kamu, mamang nanu kam si ngalo ciken, ngalo perinin. Ndeh, sehken dulu luahndu. Ya, enda kaka kami reh si ngalo perninin. Enda beras dem, beras piher. Gelah kitawari pe pagi kam, adi kerna melihe, ulanai pagi kuatir. Enda amak tayangen. Pasu-pasuna amak tayangen enda, jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu. Ia, enda uis adat beken kami man bandu kam, silih kami ras turang kami, gelah kam tetap meteh adat, isikap kami kalimbubundu kerinana. Bage ka pe uis kain panjang me kena. Bage pe kam biak senina i bas anak beru kami enda, i ja kin turangku kami. Geser sikit, geser, geser. Sebab kam enda lalap si ngelatihi i bas jabu anak beru kami enda. Enak enggo. Ersada lalap arihndu, bebere kami. Em tandana kam iket kami sekalenda, iket kami pertendinndu idah-idah kami si gedang-gedang lit dahin-dahin i bas anak beru kami enda. Kam pe tetap ersada arihndu, sehat-sehat kam, mejuah-juah kam. Ya, iket meteguh ya, iket. Ah, ma bage silih. Sehat kam. Malem atendu. Bene latindu kerina. Iya, rapat kena ku pudi gelah foto kena, foto kena. Atrek. Senyum. Sekali lagi, sekali lagi. Ya, ai bukandu ka kain panjang ena. Ya, ai terusindu kam si ngalo ciken-ciken. Ai pe Barus mergana ka. Ras Karo mergana si rulo kerina, ya. Enda ka kami reh. Endesken dulu, bae. Kalimbubundu si ngalo ciken, kalimbubu tuandu, serta kami kerina ras tanda kekelengen kami man bandu. Oh, ya. Enda reh kami ninindu, ulang. Ersikap-sikap kam puang kalimbubu kami, e me Tarigan Tua ras Ginting Munte. Sada-sada. Ya, aku mejuah-juah, ya. Ya. Cabini kami kam alu kain panjang enda. Guru kami. Sehat kam. Kerina sada jabu. Enggo. Amin, amin. Ya, salami. Hei, mis kena ku samping gelah foto. Ku samping kam, mis, gelah foto. Ku samping. Ku samping kam, gelah foto, mis. Entah. Ya, ku samping, mis, ku samping, gelah foto. Ligat sikit, waktu tanggo mendesak. Senyum, Lili. Enggo, ya, ayo banci ka kena mulih ku inganndu. Ya, man bandu kam si ngalo pergumpun. Ku lebe kam, ras temanndu sedalanen kerina. Ersikap kam si ngalo perbibin. Adi lit ya, luahta, gelah langsung kari siikutken, sibereken. Bereken corong enda silih, bereken corong man. Ya, enda kasih kami tikar untuk berpikir. Di Kalimantan nanti sama beras tadi untuk makan. Ya. Enda kain panjang. Ya, rikut pe ras. Ya, ini kain panjang, ya. Kain panjang. Luah pribadi. Biar panjang umur, murah rezeki. Semoga iket, sukses di Kalimantan. Man bandu pe silih kami. Enda kain panjang, kain panjang murah. Lah, panjang. Timai lebe langa dung, dung kelebe kerina, kiting munte. Pengharapan kami bas gelar puang kalimbubu. Enggo, ku samping kam, gelah foto, ku samping. Ya, foto. Ia Tarigan, foto kam. Enggo, ya. Ya, Ginting Munte, seh keluahndu. Kain panjang dari polangndu denga, Kang. Biar panjang umur, murah rezeki. Semoga sukses di perantauan, man bandu pe. Ya, mis kena foto. Mama ntah pe puang kalimbubundu, guna mereken kain panjang murah. Ya, mis ku samping gelah foto, ya, foto. Rezeki, em pengharapan kami, bas gelar puang, bas Ginting Munte mergana nari. Ya, mis kam ku samping mami gelah foto. Enggo. Foto, foto sekali lagi, foto. Awas, awas lebe gelah foto. Enggo ya, senyum. Cuma. Enggo ya, buka man bandu anak beru, buka kain panjang ena. Ya, si ngapit. Aduh, kempundu. Sukut. Sukut. Tedis kam kerina, ya. Ula pelaun-laun, waktu enggo mendesak. Tedis kam kerina. Sukut, Ginting mergana. Biak senina sepemeren, siparibanen, sepengalon. Ntah lit luah peribadita, enda paksana. Gelah reh kam ku jenda. Ada kado kalian, kalau ada kasih. Awas, awas, adi enggo ku samping kena. Ya, enggo banci ka kam surut. Lanjut, ada. Lanjut ku sukut Ginting mergana. Iya, ada kado. Sekeluahndu. Ada kadonya, ada kado enggak? Kalau enggak, enggak apa-apa. Oke. Mau ngomong. Oke. Oh, ya. Gua dong, Celi. Sukut enggo. Enggo kalimbubu kami. Enda kari bas tergelar biak senina kari si ngampusa kerinana. Salami anak beru, anak beru menteri kami, te kami kalimbubu kami, sukut puang. Aturkenndu gendangna, bandu gendangna odak-odak. Ya, sabap anak beru Ginting kerina kita pudi kalimbubuta. Si salami puang kalimbubuta, seh ku puang ni puang kalimbubuta. Seh ku puang kalimbubuta. Uwe, uwe. Enggo. Ya, bedaken. Ya, bedaken. Ngikut kena pengantin arah pudi, bibindu. Nanti kam salami ya. Mulai dari ini. Salami kalimbubu kerina, salami. Salam. Oh, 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 gitu. Iya, kalimbubu kami. Lanjut, lanjut. Kita pe kerina anak beru Ginting, sikutken kalimbubuta. Kalimbubu kami. Anak beru Ginting Munte. Tarigan mergana, ras Ginting mergana. Pudi kalimbubuta kita ndalami. Puang ni puang kalimbubuta. Ula kita tading-tading. I bas kam me enggo nehken kata pasu-pasu, kata ajar nandangi kempundu bage pe beberendu kalimbubu puang. Malem ketoto kam, gelah cawil kerina perjabun kempundu ntah beberendu nindu, enda enggo ipesehndu nandangi kami anak berundu. I bas tama ukurndu. Nambahi rejekilah i bas jabundu sekalak-sekalak kam kerina kalimbubu kami, seh ku puang kalimbubu kami. Ras kurangi pinakit i bas jabundu kalimbubu kami, seh ku puang kalimbubu kami. Rikut kami pe anak berundu kerinana. Jadi, bage-bagen kalimbubu kami, puang kalimbubu kami. I bas pengataken kami bujur nandangi kam kalimbubu kami, seh ku puang kalimbubu kami. Ntah i ja kin akapndu kurangna kami kalimbubu anak berundu. Enda dalan-dalanna kalimbubu kami puang. Terbeluh kam ngajari-ngajari kami anak berundu. Gelahna erbeluhna kami erban si mehuli nandangi kam kalimbubu kami, seh ku puang kalimbubu kami. kami anak berundu, kalimbubu kami puang. Janah kami pe malem kal ate kami ngidah-ngidah kam kerina kalimbubu kami, seh ku puang kalimbubu kami. Tuhu, sempa kam je kerina i bas petunggungken, em kap peradaten, i bas perjabun beberendu, ntah pe kempundu kalimbubu kami, puang kalimbubu kami. Adi enggo balik ke tempat, tetap menari, tetap menari, balik ke tempat. Kami, puang kalimbubu kami. Balik ke tempat semula. I bas kami. Seperti yang tadi menghadap ke depan, seperti yang tadi menghadap. Geser kemari terus. Diam di tempat. Ola nari kemari. I bas ajar si enggo iberekenndu nandangi kami anak berundu, terlebih-lebih nandangi beberendu, ntah pe kempundu si jabuken bana. Malem atendu kalimbubu kami, puang kalimbubu kami pe malem ate kami anak berundu. Bujur ras mejuah-juah. Bujur, ya, ai man bandu si erjabaten kami, tingkatken gendangndu, salihken. Ya, la ndekindu kalimbubu e kerina, kalimbubu. Ya, la ndekindu puang e kerina. Gelah malem ate kalimbubu e kerina, ate puang. Asak. Pedas sitik. Asak seh ku puang. La ndeki kerina puang e kerina. Terus, asak lebih, terus, terus. Terus. Oh, wai. Ku kalimbubu, la ndeki terus, kuras. Asak kuras terus. Iya, rongko. Asak kutu, mama dok. Salihken terus. Seh ku puang kalimbubu, asakndu. Ku puang ni puang, e me si ngalo perkempun. Asak terus. Kita anak beru, ku je kita. La ndeki kalimbubu, ya, la ndeki, gelah nantang kerina si ngalah-ngalah. Gelah malem ate kalimbubu e kerina seh ku puang kerinana. Cawir kerina kita mertua. Asak. Ya, ndek terus. Arena kita, anak beru arena landek. Ya, jadi, bage me kami man bandu kalimbubu kami, seh ku puang ni puang kalimbubu kami. Jandai, o kam erbelas kerina. Kalimbubu kami sukut Ginting mergana, rikut pe ras puang ni puang kerina kalimbubu kami. Melala nge kekurangen kami, anak berundu, anak beru menterindu. I bas kekurangen kami, kurangi kerina si la muli, setengah jabundu kerina kalimbubu kami, seh ku puang ni puang kalimbubu kami. Toto kami, sehat-sehat kam kerina kalimbubu kami, seh ku puang ni puang kalimbubu kami. Cawir kam kerina metua, jadi penggurun kami, anak berundu, anak beru menterindu. Bage me kami, kalimbubu kami. Gendang enda, gendangndu enda. Abis bage gia, ja kalimbubu kula gendang enda, je kam kari ngadi landek. Ia si erjabaten kami. Bukuindu gendangndu. Ya, ai bujur ku kaka banci kudur kali ngandu. Man banta anak beru Sembiring, beru Sembiring, baba ku tengah enda raga-raga, enggo pesikap. kalimbubu kami, Sembiring mergana, senina sipemeren sipariban, bage pe kabar sipengalon. Enda enggo rende permen kami alu perpala. E maka sehkenndu pasu-pasu man kerina kam kerina kalimbubu kami, ola kam si tading-tading. Ma jara-jara kam berkat. Bage pe mami nina turang. Mataku si ikat gelar akutna. Kerina kam kalimbubu kami. Biak senina, senina sipemeren sipariban bage pe sipengalon. Mesera bunga-bunga geluhta, rasa lalap pagi ari ta ersada. Pagi mulihen sari. Ia, manjar-anjar aja kam kerina kalimbubu kami. Aku iting gelah nangtang singalai. Kusayangi, aloken aku uga litna. Bage gia litna kelengku bandu sekebelinna. Bere Karo, temani aku ngasa metua. Enggo. Ia, manjar-anjar aja kam kerina kalimbubu kami. Si kelengen kita dua. Aku sayang iting kam mama biringku, kam ngenca kusayangi si mada bas pusuhku. Aku sayang de iting, kam ngenca jantung mama biringku. Manjar-anjar kam kerina kalimbubu kami. Kusayangi si mada bas pusuhku. Ia, enggo kam keri-kerina kam kalimbubu kami Sembiring mergana. Jadi enggo baterus kami ku kalak si bere pal. Ku kalimbubu Kalimas. Ia, man kam kerina kalimbubu kami. Kam kalimbubu si tergelar singalo ulu emas. Enggo kam banci kam berkat manjar-anjar. Sekali jergah kam kerina ban kami. Kam kalimbubu kami si gelar singalo ulu emas. Kerina kam sekali jergah, manjar-anjar kam berkat. Sehkenndu pasu-pasundu nandangi permen kami si pejabuken bana. Turang, bagi janji-janji. Ia, ola kam siang tading, mami nina turangku. Sehkenndu pasu-pasundu nandangi bere-berendu kempundu si jabuken bana. Senang mesera pe pagi, bunga-bunga geluhta. Rasa lalap pagi, ari ta ersada. La tinggal pe pagi, mulih ku encari. Senyumi aku iting, gelah nangtang singalahe. Kusayangi, aloken aku uga litna. Ya, jenda pe man kam, Riana Puang Badak. Karo mergana, Perangin-angin mergana. Enda rende bere-berendu, kempundu. E maka sehkenndu pasu-pasundu, puang kami. Asa metua. Ola kam seng tading, mami nia turangku kerina. Pe pagi metua, si kelengen kita duana. Kam ngenca jantung mama biringndu, kam ngenca kusayangi, si mada bas pusuhku. Kam kerande si jantung mama biringndu, kam kal ngenca kusayangi, si mada bas pusuhku. Kai laguna, permen? Apa lagunya? Satu lagu, satu lagu. Satu lagu aja. Ya, jadi man bandu kalimbubu kami, sukut Ginting mergana. Enda rende permen kami beru Ginting, anakndu, kempundu. Sehkenndu pasu-pasundu nandangi permen kami beru Ginting. I bas ia kari rende, jadi kam kari kerina nehken pasu-pasu untuk penjayon permen kami. Ula kam sitading-tading, subuk kam kari pemeren siparibanen, bage pe sipengalon kemalu sedalan kerina. Ya, kalimbubu kami, enda enggo rende permen kami ndai, sehkenndu pasu-pasundu. Ula kam sitading-tading kerina sukut Ginting mergana, ras temanndu sedalan kerina. Dendu mantap ya rende. Arenda kam gelah salami. Ya, mi salami ndorena, mi salami ya. Sayang kal aku, sayang aku man bandu. Kenapa menjadi matan musuhku? Ya, ula kam sitading-tading, manjar-anjar kam erdalan. Sayang kal aku, sayang aku man bandu. Kena kal menjadi matan musuhku. Dendu jago beru Borneo ndai rende. Beru Borneo Kalimantan nari lagu Karo. Talu aku, aku enggo talu. Ula sungkun ateku keleng man bandu. Ora ate kai penidu laboku. Ula kam sitading-tading, kerina kam kalimbubu kami, sukut Ginting mergana. Biar kelak lanai lit dalan ku atas. Sayang kal aku, Gua, enggo serser. Enggo. Ai, ersikap ka kam, e me tegun si ngalo bere-bere, baru si mergana ras temanndu, sendalanen kerina. Enda enggo rende bere-berendu. I bas Borneo nari, e me beru Ginting Munte, taneh bumi Lancang Kuning. Ya, ai enggo banci bedendu kam si ngalo bere-bere. Sekendu pasu-pasundu nandangi bere-berendu. Perbahan jadina ateku ka. La ketadingen pe tegun si ngalo perninin, e pe Karo mergana si Rulo. Rikut pe ras si ngalo ciken-ciken, radu teris kam kerina. Sayang kal aku, sayang aku man bandu. Ersikap-sikap kam puang-puang ni puang kalimbubu kami. Tegun si ngalo perkempun e me Tarigan Tua ras Ginting Munte. Asakndu ka ku lebe enda, mari, sehkenndu pasu-pasundu nandangi kempundu bere-berendu. Talu aku, aku enggo talu. Ula sungkunndu, ateku keleng man bandu. Mora ate, kai penindu labo kutoga. Biar kal aku lanai lit dalanku atan. Sayang kal aku, sayang aku man bandu. Kena kal ngenca ingeten pusuhku. Sayang kal aku, sayang aku man bandu. Kena kal ngenca Kone ngapit perbibi, perbibi, kone ngapit. Perbibi beru Karo, lo. Kone kerina. Cek. Bas kade ndai, Bapak Entel. Enggo, entah. Ai, sorong enda. Ai, beru. Ia, ai, sikap kita anak beru. Ai, dendu permenta rende denga ia. Ula kita si tading anak beru ras anak beru menteri, la ketadingen anak beru si ngukuri. Ya, ai man banta tegun anak beru, bage ka pe anak beru menteri, rikut ras anak beru si ngukuri. Ku jenda kita, ya, siseken pasu-pasuta kerina. Kudu-kudu be man bandu turang, lanai kau teralang. Mama, mama Biring, tedeh ateku kena. Kusayangi, kusayangi kam ngenca. Ula kita si tading-tading anak beru, anak beru menteri, rikut pe ras anak beru si ngukuri. I ja pe paksana kam tabas kantin enda, ku jenda kam lebe, mari siseken pasu-pasuta nandangi permenta. Balaku terbayang-bayang, jumpa kita duana. Mama Biring, Mama Biring. Iya, erkiteken permen kami si dilaki sada lagu ndai ngenca, e maka genduari kita nangkap pasu-pasu anak beru Sembiring mergana. Bere. Man banta kerina anak beru Sembiring mergana, sisaken pasu-pasunta nandangi permenta. Bage pe man bandu anak beru menteri. Ula kam seng tading. Man banta kerina anak beru. Ola kita seng tading, sisaken pasu-pasunta nandangi permenta si jabuken bana. Man banta anak beru, enggo banci sibaba pinggan penjujuri ku tengah enda. Pinggan penjujuri. Bujur permen kelana. Ya. Me enggo kerina silih. Me enggo serser. Ya, pekeri kena, pekeri. Putar. Adu perkolong-kolong. Tanah Lancang Kuning bage pe tanah Borneo. Oh. Borneo ras Borneo ras Bumi Lancang Kuning. Bumi Lancang Kuning, mantap. Jarang-jarang bage silih, jarang-jarang. Bawah. Iya, bage kelaki. Ya, sak terus. Sak terus. Iya, gelah tabeh keriman. Iya, asa. Iya, ai nangor impal nana. Ai ko gawat rutang. kalimbubu. Oh. Iya. Hati-hati. Awas. Adi enggo dat luahndu mulih kam ku inganndu. Adi enggo dat luahndu mulih, mulih ku inganndu. Adi enggo dat mulih ku inganndu. Adi enggo datndu mulih. Iya, bage-bagen permen kami. Gendang enda gendang dua ras dua ada. Amin bage gia. Pesigel-sigel kam kari bukuna. Ja kari ngadi gendang enda, je kam kari ngadi ngelandet. Ya, man kam si erjabaten kami. Kukui gendangndu. Ya, ari kita waktu tapi enggo ciger. E makana, bage me kami bandu kam permen kami, ras anak kami Sembiring mergana. Gendang enda, gendangndu enda, permen kami, anak kami Sembiring mergana. Amin bage gia, ja kari bukuna gendang e, je kam kari ngadi landek. Ya, pengual, aturkenndu gendangndu, enggo ciger. Ah, udah bisa kam ke pelaminan. Nande Ginting ku sayang, kena keleng ateku, bere Karongku manja, kam buah barangku. Ula min pagi kena tergoda, amin gia lit si enggo dasan. Enggo kuarapken kam temanku metua, ersada kita pagi duana. Ku sayang, ku manja, labo ku merawa, amin gia kam erban salah. Ula nde Ginting, ula kusangsikenndu. Ateku ngena e, ateku jadi e, kena ngenca punana. Aku kal pagi pepalem pusuhndu luka. Susah senang ras kita ndalanisa, janji aku setia. Enggo kuarapken kam temanku metua, ersada kita pagi duana.